Liab noj kua txob. Cov phooj ywg, nej saib cov pob kws ntawd ntxim qab heev li. Peb cia li mus nyiam thaum tsis tau mus tib neeg. Mus tib neeg tuaj, peb cia li khiav. A, ntuj, leej twg muab kuv cov pob kws ua zoo li no tas li? Poob zog yus dej thiab saib xyuas ua li cas thaum kawg tseem zoo li no thiab. Kuv zov tej pob kws rau tus tswv yuav tsum nrhiav kom tau tus tib neeg uas muab cov pob kws uas ntawd lawm tseg no sob. Tsis muaj leej twg zov tej pob kws no, peb cia li mus noj tsuag tsuag. Os, tus tub sab uas nyiag pob kws no tsis txawm yog liab ntag los? Dab tsi ne yom? Saib tid seb, ib tug aub, nws tseem tos dab tsi ne yom? Tej zaum twb yog ib yam khoom uas noj tau, yog li ntawd aub thiaj li tom luaj li. Peb mus tid saib saib nws yog dab tsi. Peb twb nce tau ntoo thiab txeeb tau no yooj yim heev. Yog los mas. Nyob zoo, cov tij laug, nej yog, peb yog liab nyob rau lub hav zoov puab tim ub, koj tseem yog dab tsi na? Koj qhia peb paub seb saum koj yog dab tsi no. Os, nej hais txog lub sau no los? Ntawd yog ib lub nruas, nws yog kuv yawm txiv lub nruas, ntaus mas yuav nrov heev li. Tiag los? Cia peb sim ntaus soj saib nws yuav nrov npaum li cas. Os, tsis tau, yog kuv yawm txiv paub kuv yawm txiv yuav cem kuv heev li. Ntaus ib teg lub nruas no yuav rau ib puag ncig no hnov tas huv tib si li. Muaj ib lub nruas no ua tau thawj coj huv tib si nyob rau lawm lub hav zoov no. Muaj li ntawd tiag los? Yog li ces koj qhia rau peb saib ib pliag. Tsis tas koj yuav ntaus los tau. Peb tsis tau pom uas ib lub nruas yuav ua tau li ko li. Tau los mas, yog nej kuv thiaj li pub saib os, tiam sis mas yuav tsum cia kuv mus dhau tso nej mam li ntaus na. Yog tsis li ntawd kuv yawm txiv pom ces kuv yuav mag xwb hos. Tau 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 tau. Ha, yog mus los sav, tsuas peb kav tsij khiav. Mob heev, mob heev, mob heev li. Pom tsis pom no los noj kuv tus tswv cov pob kws heev li. Tus aub ntawd no nws dag peb los kov mus xwb, peb yuav tsum tau qhia cai kom nws paub thiaj. Tus aub ntawd khiav mus nyob qhov twg ne yom? Tsuas tsuas nws nyob puag tid, peb cia mus qhia cai rau nws. Koj nyob no los sav, hnub no peb yuav qhia cai rau koj vim yog koj dag peb mus. Lub koj qhia peb tsis yog ib lub niag taub mus xwb, tsis yog lub nruas li koj hais ntawd. Ua, kuv tsis tau dag nej, kuv twb tsis tau ntaus lub nruas ntawd li ne. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub thiab. Tsis paub los? Kuv yawm txiv hais tias nws yog ib lub nruas, yog li kuv thiaj paub nws yog nruas xwb. Es kuv yuav dag nej tau li cas no? Tiam sis thov tsis txhob ua li cas rau kuv, muaj ib qho ntawm no uas zoo saib heev li. Zoo saib dab tsi? Koj rov qab nrhiav tsis dag peb ntag puas yog? Tsis tsis, kuv tseem saib kuv yawm txiv lub vaj, tsam muaj ib cov tsiaj los dhau ntawm no, ces nws de cov txiv qab zib no tas lawm, tiam sis mas kuv cia nej de ib leeg ib lub noj, es nej pom zoo li cas? Cov txiv no los? Puas qab zib thiab no? Qab heev li lauj, ho kuv yawm txiv lub vaj no cov txiv no yog cov qab hlo hauv no ib lauj. Yog li ntawd tso peb noj ib leeg ib lub los? Tos tso tos tso, nej cav pem yog me ntsis, nco ntsoov cia kuv mus dhau tso nej mam de os. Cas saib xwb qub ncauj twb los lawm. Ntsim heev, ntsim heev, ntsim heev, ntsim heev li. Peb kav tsij tawm ntawm no mus. Tuag tsis tuag, cov liab tub sab ntawm ko thiab txhoj poj heev na. Zaum no kav tsij khiav mus tsis txhob los na. Lo lus hais tias ceev ib yam liab, ces nws tshwm sim los li no.